Bonjour à tous, c'est parti pour la suite de la recette des raviolis au pot-au-feu. Donc les légumes du pot-au-feu bon, sont un petit peu trop cuits et je préfère au niveau présentation refaire donc une petite julienne de légumes. On va donc commencer par éplucher 3 navets, 5 petites carottes, nettoyer un poireau entier. Et faire une petite julienne de légumes avec et les cuire indépendamment, tout simplement dans un petit peu d'eau salée et avoir toujours les légumes légèrement croquants. Donc on va couper les carottes. Donc j'opte pour une taille en petits carrés, à peu près un demi centimètre. Donc faire de même avec les navets pour essayer d'obtenir des petits cubes de navets de taille identique à ceux des carottes. Donc environ un demi centimètre. Pour les poireaux, je vais couper le blanc en tronçons d'environ 5 cm, le fendre en deux et ensuite émincer finement pour obtenir des petits filaments. Le rendu dans l'assiette sera un petit peu plus sympa dans ce sens-là. Donc voilà, chaque légume cuit dans de l'eau un petit peu salée. Je vais surveiller au fur et à mesure et stopper la cuisson de chacun et passer sous l'eau froide une fois que c'est cuit pour garder un léger croquant des légumes. Voilà, les légumes sont cuits, refroidis. Je les ai disposés ainsi pour pouvoir les réchauffer à la dernière minute au micro-ondes et couvrir le fond de l'assiette avant de déposer les raviolis dessus. Ensuite, je refais un petit roux de la même façon que la sauce blanche tout à l'heure, mais je vais l'allonger, l'allonger, l'allonger. C'est juste pour donner une petite consistance au bouillon et ne pas obtenir l'effet sauce blanche, juste pour lier le bouillon. Pour la cuisson des raviolis, les faire cuire dans une grande quantité d'eau, 3, 4, 5 minutes grand maximum. Réchauffer le bouillon. Réchauffer les légumes un petit coup au micro-ondes pour qu'ils soient bien chauds. Je vais d'abord disposer le poireau dans le fond de l'assiette, la petite julienne de carottes navets, les raviolis au-dessus, et ensuite recouvrir du bouillon et quelques herbes fraîches.